Yog txoj muag yom. Peb tos daddy, peb tos daddy tuav tes. Ub, cas Koj tus ntswg mas. Nws yeej ntswg li yog. Koj hais tias peb cia li hnav kiag no cas nws sij muab nws sab tes thau. Koj pom a nam looj nws lub hnab tes a nam tsis kam looj a nam looj. Tsis muaj koj. Tsis muaj iav, tsis muaj nyiaj no, ces koj ev li koj tsis nco qab nqa. No no, tus no xwb tsis sov. Koj tus tsav kev. Nyob tom tsev, koj tias kuv muaj a nam lub xwb. A nam lub xim pheej. Xim, kuv tias kom hnav xav no phem, koj muab koj xav no phem tso hauv tshee tshee. Ab tub tias kom tuaj tuaj no tseem zoo no xwb ua kuv ntub nag tag. Ua me ab ntub nag thiab me ab yom. Koj niam tsis tuaj? Pais, pais no tseem muaj qhov txhia nyob tom qab thiab. Pais. It's cold. We have to go down there. Koj sab tes ntsaws tes hnab tsho. Ntsaws tes koj lub phov kem thiab tsis muaj. Pais peb kom tag. Ob, thov laus noj noj nplooj. Thov laus noj nplooj. Teb chaws no hlawv tsis laib ke, ces hlawv li no. Niag Vij os, tuag ua tsov niag swv tuag ua rog, nws nrog nrooj nrog xyoob los mus rau lawm hnub coob li kawg mus rau lawm zaj qhau los mus. Xyoo los tas xyoo tshiab tuaj. Nkauj, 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 nkauj. Kuv lwm no lwm kuv ib cuab tsev teem vaj no, niag 12 haiv Vij 12 haiv Swv os, niag Vij swb dub niag Swv swb rooj os, niag Vij peb Nrad. Nab no li no wb yuav tsum hu ua ntej loos xwb, wb tsis txhob ua neeg tau paub cai lawm. Kab cub swv tuag kab cai os, niag vij tuag poob nthab swv tuag poob tse, niag vij tuag yam kab swv tuag yam ke, niag vij. Ub, koj hauj lwm zoo tshaj plaws. Niag vij tuag ua tsov niag swv tuag ua rog tuag, niag vij tuag hniav ntaj niag swv tuag ywm hniav riam. Mus rau lawm zaj qhov mus los. Tej txhia mas lawv nyiam noj liab liab. Kuv mas tsuav ntshav tiaj hauv ces kuv yeej tsis kov tsis dig li. Kuv mas kuv yeej tsis noj tsis kov, yam khoom tsis siav ces kuv tsis kov li ho ko. Peb hnub no peb noj khoom tha mas tshaj lawm, tej no khoom tha mas tshaj, tha mas tshaj luab luab thiab. Khoom tha mas tshaj nqa pem hav zoov los nkaus. Cov hauv no khoom pem hav zoov tib si lawm no. Khoom pem hav zoov. Nram no los yog tsiaj hav zoov thiab. No los yog tsiaj hav zoov thiab. Tsiaj nyeg mas yog cov no nkaus plab qaib hnyuv qaib twb cov qab qab. Peb tua qaib peb pom tseg peb au cov hnyuv cov plab los noj, peb yog neeg muaj nyiaj. Sib coj ob, es rau qhov yij twb them ntau. Tiag tiag tus paj siab dhau. Sib tawm tiag los. Tiag no wb ua hauv lawv lub npej hauv, ces lub hauv ces wb them ib hlis, 452, ces wb nyuam qhuav tsib xyoo them ib hlis yog, tiam sis mas txoj cai hauv ces lawv tsis kav ces lawv tias ub yuav luag raug nws ko taw, mus tsis ua kuv ib leeg, vim hais tias lub npej hais tias kuv twb qualify, ua tsam wb tsis ua kuv license lawv twb muaj tsam wb tsis ua kuv thiaj mus nij tus kuv xais ces lawv tsis kam, ces twb muab dua nws lub npej ces nws lub npej ntawd nws thiaj tus paj hwj siab ntawd, ces tseem ua rau xyoo thiab. Ob, tas ib ntxhov peb tuaj na tiv cav kuv lub hauv es ntsis ncig tas. Dawb os, hais li ntawd. Txawm ntshai tim lub npe li ho. Txhua tsav txhua yam kom zoo raws li sawv daws lub siab xav na. Ces ua li ntawd ces lub nceeg chaw wb haus los rau nej sawv daws ces wb haus li ntawd thiab tau lub caij haus hom ntawd. Ces nyias nyias haus thiab ces nyias li ntawd ces cawv no ces wb tseem muaj cawv ces ua li ntawd na. Ces chiv nub npam kuv rau koj tso, koj haus tiag rau lov li los. Ces ib ntsis sawv daws tsis tau haus no ces sawv daws txhob tu siab na. Ces peb tso yeej pheej ces peb xav tias sawv daws nyiam li cas ces nyias haus nyias.